S and B fam, weh unu deh pon, mek sure unu good now. Jamaica Michael Jackson. Yo. Everything weh da likkle youth yah a seh inna di video right now, mi believe him. Yo, Westy Westy, yo, gi yuh youth him royalty. A di youth work fi him ting, yuh see it. A youth have him talent, a youth start rub on bleaching cream and start do him ting, and yuh seh yuh a go manage di youth and a deal wid di youth so shabby. All a mek di youth wear woman clothes. A wah pon dem ting deh now, Westy Westy? Yo, free up di youth food. Yo, people, check out dat video and listen. Jamaica Michael Jackson have fi seh, yo, some bwoy fi go weh and some people now. People, people, di reason why mi come back a mi place, Westy Westy a ill treat mi. Him collect mi whole a mi money and nuh gi mi no money. Him mek mi a wear all him daughter slippers. Him have mi Instagram account and mi want mi money. And when him a come a road, and him a talk big and him nah do nothing fi mi. And him nah look bout mi Insta, mi TRN and mi passport. And him have mi over deh lock up how long? People, people, di reason why mi come back a mi yard, Westy Westy a ill treat mi. Him nah gi mi nothing. Him seh him a look bout mi TRN and mi passport and mi NIS. And now him nuh look bout it, him hold mi over deh how long, inna house, lock up. And mek mi a wear all him daughter slippers too. Talk loud, talk loud. And him nah buy mi nothing. Westy Westy, dat likkle bwoy fi one big menke, cause mi faithful Michael Jackson don't gi mi nothing. And mi tell mi seh mi tell people dem seh him gi mi, and mi don't tell people dem. Mi seh people, people, Westy Westy don't gi mi nothing. Look at mi likkle bwoy look like menke. And him buy car, him buy car wid whole a mi money. Wicked Westy Westy. Yuh nuh better than how yuh stay. Evil Westy Westy. And every show mi go, him collect di whole a him money and nuh gi mi. Yo, it sad fi beg money, but we haffi find out some people sometimes still, no, but a just reality, see it. Memba fi like, comment and share and subscribe. I'm out.